On Monday, a protest rally was organized at Khowai Tulashikhar demanding to send illegal migrants coming from Bangladesh by condemning Gomati District Magistrate. Bangladeshi go back! Tipra Motha Asrambari Block President Khakesh Debbarma, Block Secretary Manoranjan Debbarma, Asrambari YTF and TWF members participated on today's rally. Aro nok nukna je thanai 21 tarik bisingni Home Minister Amit Shah je Bharat o je Bangladesh, Pakistan, akon je India baire ni borok rok jara huijak hap tongmani rok no, India ni government hoite saklai rwkha je abono 1 mas ni bisingo no je hap tongmani taratari ongkhor ma thanai. Tini saklai rwmani twi chwng tini chini Tulashikhar entire Asrambari ni je onchol mano chwng je Bharat borso Home Minister Amit Shah no hambai janokna bagwi chwng tini oro rally khailaikha chini India government no hambai janokna bagwi abono taratari naikolwi je Bangladesh ni oro taratari oro ni rwkhlai hornani bagwi. Tai kaisa hwnkhe nok nukna thanai koyek dino chini Gomoti ni je DM, chini Tarangini Chakma, chini hani chini bubagra Maharaj no porjonto oro lathimung rikha. Norok nukna aro bibhinno samajik rok, buini dophani borok, jara media sidia hin tong tongnai, jara abo kintu abo buini ISI rokni moto rok wngna, YouTuber rok, borok tamo saka aro, naiki chini bubagra, ebong chini Tipra Motha no founder chini bubagra, chini hani bubagra. Bono se kintu tini 10ta rogo hamna thangwi tini manjak kintu 10ta abo bol. Bo santani 6ta 7ta thangwi aro thangmani kintu bono hamna riliya. Aboni pore bo, abono swkang chini Maharaj bo bai kwrwngna bagwi bibhinno chini ADC ni bibhinno kam karjo hamyani gwnwi abono salai bai DM ni bai mamla ni nango kintu bo respect riliya. Abono bo sotto kwrwi rajyo sarkar action nai kintu chwng nai tongla chwng top choba kotor abono bo chwng khainai. Sir, tabuk haste bo kwbangma kwrwng kwrwng thaino Bangladeshi rok to salbrumno manjaklai tongmani. Hwnkhe tabuk obo Asrambari constituency o bo kwbangma gana gini bo tongwi phano mano. Je lukurokno tam kok kwcharnai nugwi tongkha hwnkhe. Na, na, abono sanai chini joto lukurok, chini joto bisini, joto chini okra chakra, kuno party ya. Mo chini je Bangladesh ni borok, Bangladesh ni joto bibhinno baire ni borok hap tongmani bagwino. Chwng Tripura nok nukle chini Tiprasa oro minority wng thangkha. Oro chwng songkhalukhu wng thangkha. Abo kuno huijana kok kwrwi. Oro chwng songkhalukhu wngma karono Bangladesh ni borok hapma bai chwng songkhalukhu wng thangkha. Je kuno borok nuk thok thok abo kintu sorkar no sawi nojoro tubui ba chwngno sawi nojoro tubui. Abo chwng sorkar nojoro nai. Rai Tripura ni sorkar bo taratari karjokari khainani wngthung. Aboni bagwi chwng tini oro nai tei chini Bharat ni Home Minister Amit Shah tei Narendra Modi, Pradhan Mantri no hambai jano. Mo ati sek sek phano joto chini okra chakra bwrwi bwrwi joto hambai jano. Reported by Biplab from Khowai, Chini Khorang.